Ave foi lea no la ulele male to fi malie mal file mue. Fa feilo ia tuai le mamalu paanga to tino le nei foi proclame ole. Le sona ole fa moe moe. Ia ele ngata ia ila to po felava se me o la mai ai se sa moa. O lo laina tutusa ile ngana o lo fa waina nei proclame faino mato fa peatu fa ia nei. Ta lofa, ta flava, ta lia via fiolo to mamalu. E ala ile tanto po clame pe ona masani ai. Ile le sono fa moe le pai o sio tatu tunu. Tupu mai o sa moe le ngata ile so stasi lava se yo sto tangata. Mo wala vanoa, mfaino mato fa pe ta lofa, ta flava. O le ala tatu sa le sona sfulu nei foi kuata lon tolu le te usanga au tatu usava lia le te usanga lua afe lua fa o le viinga o le fa manue ave le tua ia ona ia au te tai lo tu soifua mo lo mato ola o le autua le sona le nei vaiaso ia se yo na tatu faso solo yo na vaenga teitas o aso le yunga o aso le Iuga ia sau se teimi o da tala leo le ato a veia le fai awa nei ia masala pule tatu le sona nei foi vai aso au leo foi tatu talo a mata tatu le sona no matu tamai le langi o le tua soifua e whavavau o eo le tupuanga o tangata umalava e o lava i o nai o matu tangata Samoa e tupuanga mai antoe ia via lau fio lo matu tapo i se tua e soifua pe lava e leo o iei leoti whaftai le tua ua maua e sio matu tunu ia le malosi manuia mai lava i ona taitai se i o lava i sto tangata iei le tatununga le tua o lo lato maua le soifua lau le leiman manuia mai ante oi a fai o ai o mai mo mai le leipulo kalabe le tua e pe o na faso i naile le sona o fa moe moe fa mon mole e fa manuia ia ila tau ia ngale leila la to fa longo mo mai mo mai ia manuia o le langi ia la to fa fonga fa manuia fa ia o la matu saune fa soa ia ona ia tavita pe voile sunga toina ia tas malo tangata ia fa soile wala e te fina ngalo ai ai le faia i o matou langona o la matou talo lea fa ftai mo le no matou maua o no lo suafa Iesu amen le lo lewa ma vai atu ia tatou le sona le vai solente ne alu sunga toina Davita ma tas ia na tanto la sia ile le urfale atu Iesu Jerusalema mal fina unga voila le fina mai tangata isu ia Iesu fata ilana malanga me nei faia petai o leso manam tanga nei vaiaso tatu tarno nei aso le unga le meta o le aso le unga foi ni folinga aso le unga ia le me matango fiela vava i Lesona a matata to le songa i le fa mai no le mareko sumalun fe pe fasu matasi o fafa ia i le tala i le fine malanta ulanga i tupe lua ia se i faso solo atu i le mareko sumaltol ia o lo tala noa i le ngata i le valo anga i le fa mutia o Ierusalema o le fa wina o le Mesia ia se i tau atu i le fio me o le li ia au lela u feitaua tatum tutaulo ia ona fasoa mai le o lusunga toina ia matatala mai ia tatu Lesona ona iloa atu le ilantou o le atali o le tangata ua sau iao ma le mana tele ma le mamalu ona wina mai le e ia o ana ngelu lantou te whapotpotoina e ua filfilia e ia mai matamatangi e wha a mata i le tuluinga o le lalulangi o antu i le tuluinga o le langi. Ia, o whamtalanga ia mareko
Aolo iai foi ia whamtalanga e leina tusa matala mateo. Ia matala luka le luka sumatas. I le vaenga. Ai mai la se lua finangalo lo sunga toina i tanto mtua tauloto. Ia masei whamatala mai matatala mai se lua tō whaua umona i ia whatau ia sole iunga. Nene me tau wa sole iunga. Sau noa mai lo sunga tointas. Whakai lau sunga kai. Mo ko mua. Ia me se whakalofa. Ia nā tō hoi o e lo mai mua ma whaafonga mai ni tai au. Ia rawa le li. O le Lesona o tātou au sia nei ma a ngai e kako whaasoa. Ia le o tātou whaasoa ina le Lesona sifu. Tēn tau mānatu a Lesona le teimi le vai aso ma vai. O lo o whamtala i Yesu le a ngai atu i aso le unga. Nai kako mko kauloko whamai a au tau tutu matitalo. Ai ase me ki ngā ai. Ia e whamangano atu. Ore so onga lo ka ofi mana la ua mai ka ko amoe moe ma le o ino tātou Yesu le ala tusilo marako. O lo tau mawhai ina ia so o tai le tangata e fia malanga ma fia iai le whamonianga o le ora e whamabau. Ine o langa e kau o soifua i kangaka. O inga e kau kangaka soifua ona soifua maola i si o langa whapaia ina ma si o langa whamaina. Ina ia mawhai ona ia te ia le fia. E whātaritari atua i aso le iunga. Peila o aso le Lesona au kua Lesona ni e vai aso. O lo whai mai o aso le iunga o le fesili. Lane e meo le aso le iunga. Ai sa iai fo i se amakanga. Ioe. A whai o kako usa kako soifua mai. A maka mai kako o langa i kamakiki. Nia e o wai kako maku. O kako la kako fo i kako i unga o kako waso. Ai. Sa kako marosi ma kako kamakiki. Ai o kako maku. Kako la kala kako. Ila le unga o kako waso. Ni mana tu e whapenga le fe au mo kako ringei vai aso. Koe whamangako mai a kako e ia so le iunga. Aso la i o le iunga lea, mai kako mko kauloko. Whai mai ona i loa ai lea i la tau o le atali o le tangata. Lona winga o le iunga lea o le nei soifuanga kako ke soifua maolai. E wha ai u le lalolangi mal pāngeka ngei i le aso e fio mai a ia. Ia Yesu. E le wha ai ingi mea ngisi mea fōi kala aku o le iunga. Ai whai u kako pānge kai le vai aku le langi wa fio mai Yesu. Lenga whamakala mai lenga whai kauinga mai sunga le kai kai. Mai ua sau o ia iao ma le mana tele ma le mamalu. Luna winga le malanga mai a Yesu le se malanga angikangaka. Pe o nga ia malanga mai a peleskenge mai a kung mamao e whawhiao mai a waalele mai la touma peikai o le malanga le awhai mai e malanga mai ma le mana ma le mamalu a fio mai au le lagi rongo inga makaukia le wainga le la kakowa ai i le iunga le ngei pā ngei kakau ke iai ai o le o onga ma le kaikainga mai o kako le songa le baso ngei sa kako whai malanga mai la makanga o le kusinga maleko. Le la leo kako wo mai i le whai unga le kako le songa. Leo whaali mai a kako le unga o mea unga o leo langa. O le fio mai leo an. O Yesu. Ia mangu maave la ko e mangu malo. Ia whasosora ku kako le songa. Se ia kako maua le i o male a ango. Ia le kako whango e moe ngei. Tai ao ma le whaaloalo. Ia, whaftetunga. Ia tasi mo le whalau te leina o tātou Lesona, ia leua manino mai pi fōlinga mai. Ia o le teime o le unga, o le teime leo te fio mai o le li.
Ia, e voi stanga taile tatunuina le fio meleri, ali lau sunga toi. Ia, se isau no me ola se, sau va inga lau tele leso. Ia, lastai. Loa tala no loa asori ungo le taimi leo. Leo tatou ola. Ia soi o le ungo le tau me fol matai o le lusu fa. Lona fai upu le tau fitu, se o toruiva. Mai, ai pei o na po noa, e fa pe foi pe a sau le atahi o tangata. Awa e pei o na fai e o na po a le io o le lolo. Ua lato o ai, ua lato feinu, fai a ma foi ma fa avanga. O lava i le aso na no le va, me lo tosu luiva. Na le iloa foi e lato ina se ia o le lolo. Ua ave se i lato uma e fa pe foi fe a sau le atahi o le. Lua teimi lau tato o la. O teimi o aso lea. O le unga o le trele le o tupu tele le malama male ami o lea o fa le tio fa mel mo moti le fa fe mo o lo tau tino mai le anga e o ese nisi il fa tu tau sanga amuri la tau te fa longo i anga e fa se o meta upua te mo esa le se le la tau ese le o fa longo ye leo te moni ma io na tu ua lo o le fatu tu le voi tata le pe ale o ti mo te tolu ya so ngatai o la ila tu mo te tolu o e alo lo fa ya la tu la fa o e o makua fa mauru lunga tele mana me fa fia so le tatu le sona la ya te mi lo tatu la le la patai mai ma o mai Yesu ya le ale so i fuanga tau na o lai tangata o le kalesia e maisi tātou uma e tāpe nai mole nā taia whaoro pe a fio mai Yesu ia whaaftaile wharau tele au lua sunga e whai au i whoringa maila le nā tātou le tōtoi o te mea leo le i unga le tātou te ola mawawa i me i tutupu whai loiloa ana e tau atua te mea fio mai Yesu ia le li o le kako tatou agai mai le vaenga le tu peiti te lua i le taulanga ia me le mareko suma luve pe fatasi o falua fa ia ni no lama pa fai tatu te vavai ia i le tala manino ai me se lua fa so awa to tele o ila to ia nga ia to tele te mau inga le silia tula mana ia Yesu o fide o le se fata o tonga o le se mani nonga o le se lu sila le ala var me o sa no Yesu e sili le taulanga la le fide o tilantane na se me se lu faso ia ona o le famtala mai lava ele Ngare kole o nei e sepulma le lua. Alon fai o e fantasi o le fai fa. Ngana fai mai fai upu le e pe manga ia o fai kaua. Fai fai upu le fa lua. Na mala watu le o ia i ona so. O fetala iatu ia te ina tou. E moni o te fai atu ia te o tou. O mea ale nā whawhine mativa ua oti lana tani. Ua lafa nei tupe iti e lua. O le kōtane tasi ia. Wheupo e whaso matolu. O na wala watu le o ia i ono so. O whetala iatu ia te ilato. E moni o te whai atu ia te utou. O mea ale nā whine mativa. Ua oti lana tane. Ua lafo i le mea te wai tupe. Wa sili ia ia la to uma na la foi ai. O le whamkaranga lea Yesu, wa le whaime whupras kasi sa, ngo fo Yesu i. Ka fole mele o, o i kanga kai la fo la kua. Ala kuku, nga maka Yesu i ka ngaka malanga lafo, sila ku Yesu, ora se kaulanga lea. Ora, kelwe mea nga lafo. Ai la kul finge makiwa lea. Nga le rua, nga le lua nga kupeiki nga lafu. Ai whaine wha inga Yesu. E siri aku le kaula nga le finge lea nga le lua kupeiki. Ai a mainga le mafua anga o le whekalai nga le whaora.
Le mafuanga wa sile le kupe le finge lea. Fai mai onga wa lafo uma anga mea. Le fai uma le fai upu lea. Fai mai o ana mea foi e ola hai. Le ai ma se mea o koe le kanga le finge po ulunga fale po ulunga ako. Koe pau lava leo le anga se lengi lenga ye. Wa alu wa lafo uma. Lafo uma malonga loko ako. Malonga kalikomunga. E a lofa ia Yesu. Ai fa mai Yesu la wali nga lafo la kom e mo ia kele ala ia. Ala ko koi. La ko koi ang ia la ko me ia la ko. O la le se akale a mai i mo ka ko. Le akale a mai i mo ka ko e fa ka wa ka kom ko ka loko. E fio mai Yesu. Mal malu mal manda. O ai la va ai le fio mai lo Yesu. O le kangaka le nga ave a ko man ko foi ka ko le songa fiku e le nga. Fai mai pe teu ia Yesu. Ua mako ku ua mea o fale o fangua o awa. A koe wha makala po Yesu. Ai se ku ua longa fale o le fangua o le awa o whangau. Mea onga wa. E siri le ngā. Lea lau koe wa ai le kala le whawhinge rea. O mea sai whawhinge rea. Ua ia lafo. I le ngā lue ngā le li. O se whiau whapikoa fo i ngā mō kāko. Ke leo kaimi. Ngā whaia kako kauranga ia. E omi lalo ia mea voia kai lua se fulu kai se fulu ai mafiki folo se kala se ilo kala nga ia. Ia lafo. O se le songa le mo wa ia malau au nganga le. Me ho le ka wa se seminar nga fai le si fai au kako malanga mai fa. E le ka nga alu malau ako kupelo. Langa alu malau ako kupelo. Saula me kanga ia kaulanga. Ia mo lo le ko inga skaidila nga. Nga kala la ko kupe a maile kala le kupe la kiki la ye. Ai omi la le kupe la po ala ye. Ya fa mai Yesu in mele nga lafo uma mea nga yake ia. O mea foi e ola. O se fia ufa pikola mo kako. Fai po le ale ko inga. Au nganga le kako ki au ngai deri. Po ave ngisi mea ku ngisi mea. Ia se paso akule mo kako le songa ni. Aftaile lewa matala maile lau tele o tatu tala le lau songa fa mata vita. Ya ma sa ka po wa tele lo ye wa na Yesu si le fia loto tangata. Ma Yesu wa ave ni si me tu ni si me ila to nei. Le fine nei tu sa lawa sa wa ati si la le li. Wa mangingo le Yesu le wala le fai le wali e taula. Iu ke le lo voi por mea ua fai e fige le o ki lo ku Yesu pea. Ola sau faf. Sau foi mai tau le talama. Tala fa sau nisi le pupu tele foi sonao. Ma nei ele. Fe au le mon mai ele. La uri e na atu foi la ko. Siu. Ola ave e fare via la fo e petro al fine fa me ave malona rotto ole tu peta una la fa bei e talanga lisi e fia lo to tongi le ole tangata motiva il asso ale wa fine ave sia la ngai fa tu male lofa o nga lofa le na fa e fine le la o fa tri sulo au so va e sili ato le taulanga le na la fole e lo fidele la fola la fo metto lona e jo fa mele tu silo lo con to iva o no mal fitu fa mai o la o le nei fa yatu o le o titi ana saito e lulu e titi fo yana se mai o le o tele ana i lulu e tele fo iana me se mai la fitu mai e tai to tasi o fo wa e pe ona fili lona loto aua maletinga aua fo i malea fa tawana wina awa e lo fo le tu e o fo wa i malea loto mali fo wa i male loto mali o i te mi fo ile te ma fo ole pe te le mana fo le ave e su wa i mal tauna pe atula mai ta ile pato i ta ile ta mo ta to le so kakalo ka ya fama ma le lile o ana
me o tai le hanga ko le yo kama ia le watu tupe ko le na le fa nga ia tupe ha si fa fela e tu le bin me fa pena ngalu tanga ta fo le na fa nga tupe fo ia le ya mai Yesu le yo le kiu ke o ka ko ka nga Fai ngalo. e tau na fai e le tatu siro al mela na al mea ai ale tua pe a ho tatu lo tu silo o malaki na e tu fa mai e tofo mai a mai ia te ia no tangore te tala ia puni o lea o le langi ia e wala ni tatu tau fi E ka kala punga langi ringi pe salar kala kuspa ia na me. na fa me matua Fasa. te tala me o ala vai ali bas Amen. o puni o ia fo yo puna vai le gato le langi ma le Sa mai. ia flunga la tatu me e tau na fa fo i le sulu ai ma le tau langa ia wa silia tu le Wa i ma le o ma le. i lo le na te Tali. le te taria Amen. ke lo se fe aunga o le ala vol me na e avel me sili langa o Yesu langa Nga lo fa. mai lo nga ola a toa ma o fo mai e ho le lo ne na sulu fe pe sutas fa mai o le leo ma mo le lei o mai tu inato le leo ma mo le lei lo Na na ola su ia na wo. full surrender mai a toa va Yesu mo tato lo pe nena lo amata ile tala le wala la tato nga tu lo ile ile a ho ile tato Walonga. ia wala anga le bunuma ia A ka ua la funga ka i le fam kalanga le fai le songa so ko me mai. Le ko ka unga ku. A o Yesu. Ua matua whaanga e tia lava i le taulanga al fini. Mai o le toa tele o tangata maua. Na lafo ala to tupe tele. Pe tai le ai lava se tala a Yesu na fai iai a o lafo ala to taulanga. Le tai o le tua inga o le taulanga al fafine le nei. Na vi ia ai lea, na vi ia ai lea tua. Upule mai ifa menga mkwa whaanga e kia le finga ngalo Yesu. O ngā ua ai Yesu le kangaka. Ua ofo ako nga mea, mo ia la. Kan se whea wapko, ngā mo kako. Se skai whea kako me whai male loko ako e peo ngā mai le kusi ngaro. Aua ngai whaia male, male whakawa. Ai whaia male loko male. Ya, le ua manino le vaenga o tato Lesona o pi folinga mai o le winga no le vaenga le. O le mafuanga e te whai e se mea. O le fine lea. Na whai mai lona loto malia o no le alofa i le li manon fina ngalo. Nistei me whai me e whatau wanga. Ia wala o le pi folinga alan whai se me te leo lau titilo isi. Al fine e lea. O le tongi le ola i le aso. Le se to lua. To e lua atupe. Awa manatu. E ave ola i ngā rua ngā leri. I lona mawhau sa o le mafuanga no whailan taulanga e le i se me wale tau mawhau pe ave pe tu. Nam sa o ava pe ia ave lo maleri. Distei. Amen. E uti le whasoa o na manatu i le whasili. Oi. Ai tia i e ngā rua ngā leri. De me le tau e ma te o le onono. E onono fupa toto. Mo isa ili le malo le tu. O na whapopo mai leo mea uma i an tautou. Ke lo o tua tatonu a totoro fine le. O me ave mai Yesu. O Yesu e whamanuia. Ka ua leo le vai. si me pasta e me mana i tu o nei lo lima tau le mele fai le o foli le tu e te la talo fa pena isi tangata la ave uma o ala wala to mea to ti ave amo ia fa mo ni mai la le to pe le me pasta tu fa popo mai le tu isi pe Jai. Ea leo tatu se e mai vaenga le valo anga o le. A Yesu na o mai le ori o ia. Mam kai man malu. Mai malu e. Kau kia malu malu si. Malu makang ofie matung ta. Wa ve me kala tangata le. Malu le ko koru kan ka e fusier po kwa fainga. Ya. Sei mai se lua faso. Ai se ole se winga sa o le famtalanga Yesu.
Ele mawhain koe ki kia lisima e lunga o lisima. Se isa unga mai lau sunga tui. O le sile va inga ngā sila ia Iesu i le loko ma mafofongo kanaka. Pau ala le mea ngā whemikai e le ngu o le akua maso. Ma le ainga o isana e le malu. Koe whai mai o maa ke kere wha kawha. O le makua e seronga inge e lifi runga ngi masingi na whai na lifi. Le whai mai la wali ia wai vai ke kere. Vai upuia mai i le maa le kore sukuru vai mua bua e o le whai pa sukuru. Mai wai vai aku i maa. E ringi kama i maa me ia maa ke kere. Koe kankanga ia ku fo i malu. Al kemi ngā le ua sa wha Iesu le munga o le maka ku le whai lafi maa ngai a mai o lea. Malu. Ngā makua au fo Iesu le mea o lo wha mua e kangaka. E le ngu. Ia ma le au so, ai meisa le au pasai o ma le kusa. Kua au fo Iesu. O wha mua le malu ma mea umara iai. A le whea o ma Iesu e le karikongo ia Iesu. Mai rolo Iesu. E le kaimi e le koe ki ai le simaa le rungo le simaa. E le kaimi. E ai fo le kaimi ko ke le koe wa aia koe le fasara. E malu le ko ke femi kai. E le kaimi. Wa le fa mele ko ka ko le so ora so le. Le ala wa maka fa kala Iesu ia mea. E kala le mu ai ma fa ma loko kangaka. Inga ia la ko loa po le ale wingo le afio mai Iesu le la ko pasanga. Tenga manga e ave Iesu ma kupu ma kai fa ko ila lo malolo. Ale fa makala lo Iesu me ke kele. O le maa e le ko ke rungo le simaa. O le malu, pa mai whanga kasi mo lea. Ma le o le ala se wa inga ka kūr kai mingi o koe maua le malu, ma maa ia nga ka ua Iesu nei sena. Kai pei ale maki fo le ngai lo ko Iesu e fia ma wasa fua. A wha mai Iesu, e le koe aia se fua le lau. Ai koe uia kui ai. Ua mango a koa le lau, koe mango ma o ngā. Le akanga e kau mai ai ka ngaka ngai. O Iesu a whekalai. O ngā kau mu a lea. Mai roi Iesu la olia. O le whakua ko kem whai nei. Ko whai kwa le maunga lea le karisan. E alu a ko whai koe sau Iuga sa. Whape ngā hoi la mea. E le koe vai o kou se maa koe ki runga le maa. E uma solo ia. Mama ko awho pe whawhenga. A waira kankala le pure alo maa ia. E le iloa ses. Langa lenga avi si mea e hui si mea. Le kanga e kau mea kako. Le ke leo le alofo le kua kako. O wha makala mai Iesu mea ia kako. Ai kako ke le ia. Le nga kau mea lau sunga le. Wha makalanga Iesu e pe iao nga po ngoa nga po le kari o kangaka. O le ngā le wha fia. Me le i kanka ngā le wha fia. Malu le whimi kai ai. Le ngā Iesu wa. O le whare le se whare whai. Le se maki. O le whare le o le whare kakalo. Peila o le akanga ka mea ka ko le valo anga le. E ka faso solo ko le kai. Ka ko ke vai ai de ka mu o forfora. Ma le valo anga Iesu. Ka ua le ia wa le fisile ka fisile ele ka ua ele valo. Pega ko kuku ka ngofi tala. Ile winga o tala Iesu lo winga o le anga manu i le mafofo Iesu. Ai ia no mafo anga le pe on sa ngosunga toi. O ngā wā ver malu se kua. Pivoringa mai wā ver se malu e mika ai. Wa pivoringa mai la wā. Wa le ka ua ia le ango whali. E wa ka ua kuri kingo what. Ala sa usi sila le lau sunga whaya. O tawita. Koe whalau kele ele mga kur sunga toi. Bena le tato wai taluai. Foi lele ua o mita ke le malmar. Sauninga. Ai makua le whai ale whinangalo le tua. O le whai la ko le ua le o le tua. O le whai mea uano, foi Iesu mona so o ai e tofa. O le foi o Simona Telea ma Ioane. Ma Iakob. O auri ale le uano fo ma ai mai. Ya fatto Iesu vai e la so le koe ki e lisi. Ale pa sa le sifsi mai fa mai. Se e tau mai a te mātou. O a whea. Ia, o a, ia lea, ka rolo Iesu. Whamakala ko ia. Mai whai puna e
lima. Ona tali atu ele o Iesu ia te la tu fa pe atu. I o tau ne ia. Fa seina o tau ese. Le la wa matalona so tai atu ele. I fa ilonga ia le ngata ole. Ole a ole. Me le mamalu le tu. Ia le la wa matan mol mol atu e fo ia. Fa ilonga ia le a o mai. Ia so ia le unga be le autu o tato. Paso li unga. Ia la tu la me perfect per. Mata i ana lusu fa le mua mai ale au. Mata i lusu fa. O mo kwa ke le ole perfect pelo. Anti ke riso. Fa mai o la to ai o sui oi. O Iesu ma fa se ia le nga telefon la fa longo fo to ia. Itala o taua. O la o mai tala o taua. Ia le nga telefon mai o la o mai ma fui. Ia mai ola atuina fo inicio tola I fon pui mata ole le na valu ia Iesu le mela tu pule la o ita tole ti ale fitu fu ia te lo ele ave si sola to na wi se rong na yo ali pasta yo ne fo ile so pele o Iesu ali se uri umaya e piana mali li ele o le ti ale fitu fu na le tu poi le bea no fai ti toma ia na mai Iesu le la pata ingele ngata la so la pata inga ho na le mai mo tato ia ta pena tato le malo le folo mo tato le tu ia me le il fo fulanga Iesu ia fa mai ia le tu na fo ina la vai tato le tu fa tasi mai la le tu iona trata ia mi se la tato ora fa la mo fa tu le tu ia o fa tato fa tu isia isi mea o trata io Io, mai te tu foi lumo famsito ia ta mai le nga pa ia ta to upo ia ona tatua na tato tautala ima ia mai la fa pure sul mai ia mua itala ina to foi le neia tala le pe fora mata i lo sufa tala ina to foi le nei fa o tala le malo io fa mul mau atulo o no mai la so fa pa ki kwal ba na le la sunga kai na le fa sili la wali fai longa ele nga Iesu se fai longa na ka sa wa Iesu e kula mai perfect per si le kau le kasi malo e fei ka nga ingu e mo lia o ko e fa nga ma ku e fa nga ma ku e fei ai nga longa winga la e ka me ka ko ele kali ngu ele kali Iesu fa pung foi ngale awanga isi da fiera boli o fa foi nga mo ka ko ele o nga ke Iesu fa ka nga mo ma ka ko mai o le fa hali mangingo mai Iesu me inga ia ave ia yo ka ko ma fa mo Iesu e te al fingere nga la kolan kaula na fingere nga la kolan kaula ave mo Iesu e fia ia le fa mo nga ja va tai lewa tau tole vai no te tole sona to mai foi se lui tau mo tanto ia ua ni ia ve me o le langa me mo mua ma mitanga o lo soi fuanga ia lua e se le mana io tali Iesu le wali e tu sai man na mana Iesu e langa lo to le wali le ta o ta penanga ta pena loto ma sauni loto ai ua ma fau te le mena la to faia wa va pe nga winga uskak ala ko nga luenga pe me mika ai le nga luenga ka ka ko mo faia le ko fa ka nga ka ko o meta o luta peta o ne ve nga luenga o se mita e o no mo tu se feso e valu lua lon feu po valu e le nga luenga le mita setas au le alofa tu no ke viso e ta ua la ka ko mo le vanga le anga le o me no sia fata funaita le wa dai voi ni sta tu nunga me o le me no sia fata funaita e fata te mi vole fa le ya le voi o mai me te mi le fa mo tio Jerusalem ia o le wea mai o le tulu matainga le i le teipi o mai le fio mai o le ri e se no faso po fea le ua fasino e wao i le sao e ma le fa uina le msia tau le voi le tani lo iwa po lusu mo le fit
ia to ina ia wa sa tu le ta ia se bala se fasoa lo sunga to ina tavita ia lo sunga taita e kala inga fa makala Yesu le unga o le I fa longa ko e fio mai ai nga wa por fam kala nga Yesu e pela va nga le wa ka ko la mai ole me ingo sia ile le me pai le la ko fam nga ku Yesu ile au so o mai la ko sai ai le fam kala nga ka ngel le fam mai ka ngelu wa ku le me pa me ingo sia ile me pai o la le wingo le fam kala nga le mai fam mai ai foringa mai o le me ingo sia fa ta funa ina e fa tau le faia lea o le mea e tangata Roma fa pau Israelu le taimina si o mia ai Jerusalema i le fa i unga ti a ono sa fulu ma o le fa i longa tonu lava lea na mo keusiano e ta wai ona sola ma o lea lava mea na to te faia i la le vaenga le lenga valo ia Yesu le fa makianga o le malu le so Yesu e le ko ele si ma I lunga le si ma o le asi kaua o le afa ka funga inga malu ma la fa kasia pa Yerusalema e le ko ilo le fa mai le valo anga le fa kala Yesu la ko umala o yuka le vao awangi ko sa si I ka le fale ave songa so off la ko le lunga le fale awangi ko sa si ai le fale ave sa me o le fam kalanga le ka me ka ko le wa fam ko fam nga ko Yesu I fam kalanga ka nge e yele kai e ku wale be ingosia I le me paia o le fasili o le be ingosia a Roma le sa ka le tito ma mai nga le la fa makia ma o lo pala inga lo mal le nga valo Yesu o le fasili o le fasili mo ka ko o le ase o nga mo ka ko le la wa kalifa aliari Yesu I vaenga le malu le ko mi kai o ma ke le yan ko va ia le ko ke fa ma wo lunga ai ma ve on ye ko ko e fa ka fu nga uma o vinga le kau on ka ko fa ko I me le nyola ai ka ko fa ko ia Yesu a wa fa mo ke Yesu le be ngosia I le manga mal tala le o langa fa ka fa taile fa so sunga toida ia tasi ia I le va ngol tato Lesona o le mensi o fata funaita no winga pe folinga mai o fa malepe pe tato fuara ia o Jerusalem wa fata funaita le mensi le o sa no sunga toida o no winga e fa tali su ilona tali inda o le visili e fatau le osfainga o le atito ali le usunga le fea ngotavita por saonga le ape sei falo tele le va saonga le toina le ana valu ia mai Yesu e taurua fitus fulu le fa be ole ti ai ono iva le no to tito mlana aua au tau fo ia mai Roma o tu fo le tutu ina le mea le malu ia o so fai lo ele tata ia I uteia ma la tuturi loa ia ma taru o man avela pitaiga ai lo o si o miele so le ta o le so mato le ai ma se falo le ibes falo o te bang na ka ke di sia mo falo o le ia vai le nei o no iva ai fit full to foi mai ia te mina la o so la ia e tangata na falo ia ba wa ila to uma ia ta ro tu silo fina mo tele ta to e se ata si falo lo I si o fa sa tau yo ni si o fa ta fo le ave I Roma ave susun tongi meo o meo la foi ai no la tu tino ia le mea le nga wa e o fo la te mine tato o la ta ingla na ave le lu o le tu o le warning fo la le mai Yesu le la ta bel mata I su fa le sa o fo le luka pe luka e na lu tolu la ta ingla lo tato le te mine I fa longa I o tato wa ia aso uma ka ke va I mafui tato wa I tau
tau wai ka tau nu e o avo i tono a inga fa mai o nge me o mai o me la re tatu tau ne i lungo tatu wa o le teibile la pata e teibu o te a teibile tatu le o ka ko vai ile o mai o me ne i tatu lo funu ia le tau o le tatu wola tapene pena tatu wola sauli ia ma tatu va ai la va ia e Yesu ina ia mo mai tatu ia la tatu te ola tapene pena so tai foi la matani no a passare sa tatu ai foi talu ai tene lo iva yo le fa mai e foi fa o le mesia e fa o mai le yo fa ile tau la yo ia se o vola na arule fe au lu ese ia se o la va na umale e lua fe to se la tasi bal fa ia ma mata mai lone ele avo ia male avo male carecia le tu fa va le pose vai no le tasi bal ono se fulu fa pena of tai se pa popula ki al makau ki ale vai kau le kusilo fina matele mele ku po i mele nem fa mai o se so la a fa mai va fam kalanga ngo balo kai mi nga o ko tito le ko fo ia i fo le o nga sa alofa ki ko le mal le manga tito fa mo ki al mal o ko solo mule lo le tito mo fa mai la le fam kalanga wa va ai ya ku ya kanga ka Israel o solo mule mai o nga la ko mi mika lo le mala ko o tuli puli lo a fa mai la inga wa ko fo i mai lo la le au kaule mai lo mai ia fika nga ba ika nga fai ala ka inga kiko au nga I fa le nga inga mal a fa mai nga ia fika nga ba le ma fai lo ngai ko gi lo mala ko ko fa mai la fam kala nga fa ai wa le fam kala nga sili aku ka nga fasi o kia I ko komu e le sola ai ho ko komu te o lafika sili ka nga fasi o kia I ko komu le ole ai mai lo ka nga ka fasi o kia fa na kanga ka me ka ko ma o lo ko ka na me le kafe mai o le koko ngai ko ko fasi ke po le ai o le fali pe le kafe mai le mai le ma ka ki o le sa wanga ngo ia ka lu ai le ma o le lo le fe aula mo ka ko le mingi e ka ko fa pena o ka ko fa longo le fe au le ka inga o mai aso le o ka ko ia so fa inga e fa ma a ka ko o fe sili fa o inga ka ko le fa ma o le kali ele ai ai fa o inga ka ko pe o le ma ko ka lo o ko kuma ka lo e fa ma ngalo fa ma ngalo le fe ma ka ko le kalo Yesu e fa ma ngalo atu ya te la to pe o fa ma ngalo ma fo le ka ma ka ko so fu ka ko lai yo so fu mo la fa ma ngalo ka ko ke mo fa mo mia mo ka ko fa po ko la ka ko le songa no funga ka kai ya va tele va po wa ta wo ile va po songa toida wa pi volinga mai wa na mai le va no ola ya to sa ile la to wa lisi me para va le ta ye tangata o le no wa nei tangata fa po pa i wal mele la inda ta o le me no sia lango tanga tonu ese o tanga whapopa o tau lio e pe wa sole wa tula le meino si le me pai wa tu me whapopau le peti le me pai ai folinga mai o tanga tau le me pai o la winga whapopau hui marafe awa ngala ko langonga inga le won wala ngal famtalanga le finong tele le sa o sunga toina mai na toi manatu ia tito toi foi o no lo lan to langona o le nu ngai lo le tito le nu o le tua ma le ai o le tua e peta ia ma lo si ke le mele mika I kongo lo mai o le ku pu ngai ali kai mi me le ma vole o le fa ma volunga o le olanga vole pe volinga mai wa maua wa lo wa vakula va ngoi olai mai le o ka ko ile ko ila lo ngi se o sala e lu le ia o fa fanonga mtu au ngai se na tofo inu le la ka ko o mai le mele ta ole o le popo nga tele o le visili la le ka le ta uno visili tuai ia o lo sunga fea o fea tonu le teime tupu o le mele o le popo nga tele
Ya sa ngolo sungal fa ya. Fa ya o fa ya. Fai kau inga i fai pule luas fulu. A fai foi ele fa pu inga i aso. Ele tu ono. Ele ai se tangata e fa oreina. Ai peitai. Ona ole au filifilia. Wa filifilia e ia. Wa ia fa pu ina ai i aso. Ka se manga i ole whankaranga mareko. Ko sa mawhika, mawhainga ka, o le whamakala ko Yesu. Nei ungo mea uma, male ungo le malu, male ungo le o Yerusalema. Ata mai le whamakalanga Yesu. E roi ei le alofa, le whamai pula le ruasa fulu, le whaapu ina yasu. Ai vai fura whai pasuma le iwa ngai, au mai e whai a wā o ia o na aso, o iai le pua ngā. Ele aiso na tusa talu lava le amatanga. O mea na whaia le tua. Wa o mai i ona ponei. E le toi whaapea foi atari. Pua ngā ia kawa Yesu e rinka mai pua ngā. Whainga kā ia kawa Yesu e rinka mai whainga kā. A ole a lofo Yesu nga ia whamakala ili mai ai mengi. Inga ia whaola, inga kanga. Ai whai mai whamakala Yesu whai parua se fulu. A le whaapupu inga i aso, al fasili, ai whaapupu inga. Mai wa whaapupu inga le ali i aso. O ngā le whakangaka ua whiwhilia le akua. Longa wha mai. A le whaapupu inga le skanga i whiwhilia. A le alofa tu noa ma le labla inga le akua. E mawhaia i Yesu, whaapupu, whainga kampu po ngange. O ngā le kangaka ua whiwhilia. Inga i a whaola inga. O se whaapupu ngā mo kako. Kako ke le loa, o le kako kisoifua maola. Le kako ke ye ko kongo o le li o kan whainka ma pupu ngā ma a o kako loko ai ai sila fia Yesu e ka ngā kare kongo ka ngaka ngai e ka wong whaore e ala i longa maliu o le a kako husu e aku e im kako aku e le vai mal kako le song pa whai mule a mongola o sumane kai ka ua le kako wa ile ile utule li le sunga li Davita le sunga whea o pupu ngā tele o le visili, o ai o le a pōpuanga, i e pōpuanga. O wālanga e le whape e pōpuanga, o matangata, a o le pōpuanga tele. Po le asau si le whiari, le au se mea nei tau ane ai. Ia i la tau ia la tofo le pōpuanga. Wālanga e hui pōpuanga, le ka ua e tofo foi e tangata o lolo. Fo mea o tangata o le tua le po se rua whaasoa tala mai le. Tau rea le, te whamatala mai le, te me fwoi le la, mai le, ia le, te pungsa, like ages, le amata le 5 tolu walu. Te fitu i walu. Ia, e fwoi whamatala mai la wale tani elu, mo le whaalinga. E sa wele. Tani elu e. Ia, tani elu. Fitu i walu. E whameo la atula mai le ni fwoi titi, a te sauaina au pa ia le sisilese. Ia le sisilese, e whariliu le tulafono ma le tausanga ma le mal. Ia le wale ata o mai le whalinga na su tolu whasumbo masina le tatu e talua. E matua tautia le na sauanga na wha. Miliona ma miliona au kerisiano a mina na sauaina lea. E le pule lea lea. Whalinga. A pita yane la le sauanga poponga tele le hoi tautala tani elu na suluofe mua mai ona pofo ia tula ia me kaeli po Yesu o le isili o le na te tula i ona o tangata o lona nuu yo o me fo yaso vale e le aiso na tusa talo na tupu mai nu le na tau hosunga ia tasi lungo sauanga le taute ta penalty e matuam tautia e matua ho o mai sili atu lo na nga ya fa ila si pu pen ta o tato pu yo fa ya le se meta to te pole wala tu la va Yesu mo tato te no ya va finele solo le va e fa linga sulu yo ina pui ma le le na tau si la va e Yesu ia le na e kalesi ya no la ta fo na la o tu tato le tau te sa unia tu le te la
o mai ia fa marsingo le asu tapo le sama ia o le mana ta te faftai ia langa e tula fo ina la vatato ile tu na te leo pa tausi lora lu ia la bala le unga ma me tato ia o le ingalo tato pi mo pe ia i sulanga le ku Mikael tu Yesu mo o le tangata i te mila la anga tato te mila fengo fie ia la fa po tu le ma te ta Fai foi lai o pupo ngai ia ka ko. Lengo ia se ke fa. Se kala maka ngo fie ke. O ka ngaka wa ko nga lo fai le. Mo ia pupo nga fi kongi ma. Ai fai mai ele ke se ke fa ngo ia ngai. Ai fai mai nga ave ma angai ma me nga ki le nga le se ke fa ngo nga pese. Ai ma ai le langi wa ngo. Ako mo le kale ka ma ko wa pupo nga ia ka mai wa mo vai. Ai pupo nga ia mo ka ko le kai mingi. Kai mo se ke fa ngo mai mo ka ko kai mingi. Aka ko fa ma o ngi le ma ka ko wa lo fo le ma ko ka ko le ka ko ke le fe pupo nga. Ai aka ko le ma lo. Si be o le sa o wala anga tala fa sol pito fo te minute pa o fetu ta si valu to la pa la mo fetu te mina o sole ma fu etole fo le risponde koi kasi fiku lima ia te mi fo le ponsa na le pe ola fo le ta si fitu valu o le no sa o le te na o le te me e tu po le valu anga e fo le ta si valu fa ia mtanga fo le lua fetu se la na fari ma fito e o le tasi. Nanga walo ia bila e fia mai Yesu. Nā re tā o le taimi a le tua, e tau runga o walo anga o moi, me tau tēna o le tua o le nafi, o le aso ma tai au, le moni ma le wha mao leo, o walo anga e tau ma tuspa ia, nunga e tupu lau, ia mesi fola fulfulanga le tua mo whanau. Ia, o le winga la, o le vaenga le alu sunga sa waida whata o le tua. Sawai. Ia, ele no winga o le vaenga o tatou Lesona. So ske visiano e whafsaga e mwhawhitau li manu tau le olanga. E teimi e sawai nai o sawanga i le awhenua sa la uno sfulu. Wha meil whamtalanga e o ma 5 miliona i lantou le sawai na. Ma saa al totono tala le li. I le pule le nifo i titi. Ia, whai ua le sona, mai o lea foi a ngai atu i whea. Isi foi a. Sawa. Le anga sawa tala, o le tala whasolpito. E toi foi, e toi ai a lisi me tupu e peo le me tupu o mua. Ia, o le lau ka ko mai vaenga lea, o le vaenga mana ia le o tanto le sona le o tanto o le sau o le atali o le tangata. O le sau o le atali. Ia, e le leile lua kala mai, o ai le atali o le tangata le tautala i ai wae. E te le a te me, o ise whaasido i le atali o le tangata, mai isi o whanau o tangata i e soi fua maola. O le atali o le tangata le tautala i, e matua manino a mamlam. Ia, o le isi le whalupe i e sula ngana whanau le. Whanau tangata ili tu ainga o le ainga o tawita. Ia, o voi sisitu, o Yesu voi o le talio le. Na talio le tua. A le ala tato vavai ai. I lona foi mai, e iai le mafuanga sa wai. E se mea laina, se mea taua. Ma noa ile toe sau o le talio tangata. Langa o whanongo. E iai tangata ua lato ta upu vale ina le fio meo le li. Ua, fai mai, sio kuke o fai ngā me le se. Ia se le lau se mai se lo vaso. I le sau o le tali o tangata. O so le Iuga. E whai u le fio mai o Yesu. Le a mai ka kom ko kauloko. E foi a mai le lua te saloniam, mo te saloniam tau pe Fa. Fa alona fai ko su tolu su mai man. Ona tali o tangata pe ona sa fesilele taita. E la ia se si ia tali o tangata o le larolangi nei e ave io tato ma fa. Na o Yesu lava o tangata le o tangata. Ia se si ia tali o tangata. Ia lo ingola kali o kamusa.
Le onga le Christmas. A le tali lava i o tangata o Yesu Karisu. O ia o le whai unga le paneta le nei tātou te soifua maulai. E whai u le fio mai o Karisu. Le whai lau kere mai e le mo ko ni tolo mta po suma lima. Whamatala mai a te tātou, whamatala ngā paulu. Whatau lava i le atali o tangata. Foi whamatala mai le lua pe teo mta po tolu, whai po tolu o suma tolu. Me whatanitari tātou. Le lang fo ma le laro lang fo pe o lana fora mai ya le mola te salonia ne fa mai awa fio ifo ma le lani le lava ma le leo le angel sili ma le po le atua e mo fonto e tu mai o e woti o ya ke vis e ta ua tere la le vaenga le mo tanto ya ta ko fa kalikali ma le mautimo fa kalikali mio le mio Yesu. Fa fenta to fa tatal. Yoane su fa su lima. Fa ko kia rofa mai kia. Io ko wa. Tau si mai au. Polo. Fa fenta to fa tatal. Yesu. E lo auto e tana uma o so. Pe fa to te. Fer fa. Ya e mal ma ko ka lo ko fa se fa po ia fo. Ile ngai va e ka ko le so ngale mai le ma recole sul colfa e poi l'uomo ma lo fico ona i lo aile o tou le atali o tangata o sawiao ma le mano tele ma le mamalu na wina maile e ia o ana angelu la tau te wha potoina ie o filfilia e ia mai matamatangi e wha e a mata i le turu inga o le lalolani e o atu i le turu inga o le langi whainga ruenga angelu fa poco na to uma e ngā rofa mauskai fa kalikari a Yesu e fio mai Yesu ta ia mai el vani o na alu ro fe ngama ke fia ira ro suma fe faura de mala fa kai mo le amo va te sunga to ina lewa fa la tele te to Lesona le va o le sau o le tele o tangata ia e se fa so ta vita le va nga wa o e te tulunga, e le lea tato manino mamlama, o tele te tulunga whātaula. Le fio mai su, mai se fio ifo, sau whalu lilo. Ma le sta tulunga fio mai pe, e liu mai, sau pe ni, sau, fo io se nganga. Ia, o le alau manino, o leo fai mai le tanto autu, o le sau, o le atali, o le tangata. Ya, sei sau no mai no so ta vita. Ya, mo te fala te leina o le vai. O le fio mai eso se tala leina mo tato. Good news. O le fola mai eso ya. E to sa isso. O e foi lá au. Perfetta pepero lá o. O ta o mai le aso sa o ia. E tau sa. Alera bele fio ngale tu, fa mai ele lo se tasi. E o angelu e o foi da tari o tangata re lo. Ya so sa wa ia. Yesu. Ale stala le leia. E to sa Yesu. Tato susu ngale fa longa le tato wa. O matua la ta te mai ia. Ele i foi le va mai to foi mai Yesu. Mana ia le. Ele foi le falinga ne mo foi po fit. Ko mai o lo fia mai o ia o le. Le langi i roto fo o ia mata ia ato mena matu ia me falinga e usful lua lo fa eu usful lua mai fa auta o te vave al watu o ia te au fo ile tau te tasi atu tu samalana ana a mi ona fai ia te lo stala leina mo tātou tau te ola leo langa fe ngai mwhainga tāma meo mai ia ala i tātou wha moe fio mai Yesu matulan whanau. Ai. Whafteile vaenga ka ua i el whamkalanga peteu. Whakaut kaimi leo le fio mai o le ri. E ve meil whai upo e tolu, wha lima lela o whaikawinga. Na mua o nei lo le neime, e o mai o naso e ngata e. O e tau wemu whatau tupulanga. E kupulanga wemu. Pulanga kaimi le vemele o whamtalanga. La tu te sava vali tu sa mo la tu lava tu le nau.
e whapea mai fo i lato, oi wheo i eile upu na whala inai, lona fio mai. Wa talo na momoe o leo ngā tamā, o tūtū maupea o mea uma talo o na what, to a whaia. A wāla tau te mana nao i a lilo le nei mea i a te ilantou. Sa iai le langi talo o na mua o le langi foi, wa i le moana lea ma whatu mawina foi le moana, ona o le fionga le tua, o le mea lea, e sa whao matia ai le langi tuai, i na ualo fia i le vai. Ao le nei, ma le langi o tuu uma, o lea lava fionga, i a tau fia mo le afi, i le aso wha masino ai ma whano ai te ngata wha le mata. Aua nei lilo i an te utou leo pele, le nei mea, e tasi e tusa i luma o le li le aso e tasi, ma le tausanga e afe. O le afe foi o tausanga, tusa ma le aso e tasi. E le, ka ua le whaupunga lea, e le whatuai mai le li le mea o whala ina mai. Whapeo le manatu o istangata i le whatuai. Ai pe tai o no sai mai lava ia i tātou. O na ua le whinangalo ia whano setas. Ai o ma lava i le salamo. Ai sau le aso le li e peo le ngoi le po. Ma vai se nai le langi ma le ngolo tele. Te ese ai foi mea na whai ai i na wamu o le lalulangi foi ma ngā luenga o iai e susono i na lava. Langa o le whawhikauli le kupu lalulangi e whalongolongo so ma pue mea mai isi i tangata e au noa ma le sila ila ma le vavai le fionga le kua a whai e au whai mai e su e koe sau a le la mon mau i a pete e koe foi mai leli au e wha o le mele ku o la vavai mai le tua se i o la se i mau en kak salamo langa e o le fio mai e so tau alunga leo me uma pe nga mata mai saunoanga sunga toina e atas e so se mea e so nga mkanga ilunga whai unga so se mea ngā maka e te tau o na e se whai unga o le saula Yesu e moki ngoa e sau i tino ta ma fuanga ngā whembau tātou tu e saula ta li o lea o le tangata e to e sau o i o lea o tangata e to e sau o i o tangata ai o suila o sau o ia e sau lona malu e whawheao mai e angelu o le langi o lona winga o le tau alunga o le sona o le nivai aso o le vesili e tau nā mai o le asau tāpenanga i le fio mai o le li le teime e to e sau a ilo tātou o tū e sau o tangata le anga o o tangata e te tau ho o nā fio mai e su le te awa mai tala leu kan a angelu hoi e tō lua leu kan leia se alme tō te tuimwa vai a Yesu na wa winatu lai e whapena malo na toea e fio mai o lea e fio mai o Yesu o lea tali o tangata mo tangata e iai oe e iai a i nei o tātou maua le langi ma le ola e whawau whamanuia mai le tua le whai unga o tātou le sona o nei tai au wala watu i le sunga toina i a tawita mo tātou talo whai tai e tua le fionga pa ia sa mātou tatalu ai. Tai whelo whamanatu mai le tua moni o lau o fionga le pia i mele atutupu. Atutupu le mātou lau. Ia mātou ia tele o whailonga i aso mai aso. E so mai le mātou sa pinga i e mua mātou ulu. I whai tutoa lau o fionga. Ia mātou te whia i uma lava mo mātou ainga. Mātou tunu mai i e. Mātou whamula manoa whaafonga mai e. So ai lia le pu lia lava le pu fao ma to te fie fata si mo lo malo e fa ma mai ma to tata sa e visu